Kje so roke? Zdajle je svetovni prvak Peter Prilc. Za njega in za slovenske skakalce smo dele malo v Planiče igrali tale vikend, dele pa še za vas. Kdor nas skače ni Slovenc, gremo skupaj. Hej, hej, dva, tri. Hej, hej, kdor nas skače ta ni Slovenc. Hej, hej, niti Morec, niti Gorinc. Hej, hej, niti Štajerc, niti Dolenc. Kdor ne skače ni Slovenc. Hej, hej, kdor ne skače ta ni Slovenc. Hej, hej, niti Morec, niti Gorinc. Hej, hej, niti Štajerc, niti Dolenc. Kdor ne skače ni Slovenc. Na Evropa pazi se, Slovenci smo nabriti, Klepci, Karbani še v pesmi kremeniti. Ko zvečer na lujtri popustijo nam zavore, v Kamnicah do jutra je potres. Čisto vsak Slovenec lujtro eno saj premore, zakorodsko angeli ne ve. Hej, hej, kdor ne skače ta ni Slovenc. Hej, hej, ni Primorec, niti Gorinc. Hej, hej, niti Štajerc, niti Dolenc. Kdor ne skače ni Slovenc. Hej, hej, kdor ne skače ta ni Slovenc. Hej, hej, ni Primorec, niti Gorinc. Hej, hej, niti Štajerc, niti Dolenc. Kdor ne skače ni Slovenc. Hej, hej, niti Štajerc, niti Dolenc. Kdor ne skače ni Slovenc. Hej, hej! Gremo vsi skupaj, pazi. Hej, hej, kdor ne skače ta ni Slovenc. Zdaj pa vi. Hej! Primorec, niti Gorinc. Bravo. Hej, hej, niti Štajerc, niti Dolenc. Kdor ne skače ni Slovenc. Hej, hej, kdor ne skače ta ni Slovenc. Hej, hej, ni Primorec, niti Gorinc. Hej, hej, niti Štajerc, niti Dolenc. Kdor ne skače ni Slovenc. Hej, hej, niti Štajerc, niti Dolenc. Kdor ne skače ni Slovenc. Ho, ho! Hvala lepa.